Right eye. Use your right eye. Yeah. Yeah. Oh, it's blocking. I think I have to switch this. Huh? Can I switch? Ah, it's ready now. Yeah. It's ready. Yes. Misschien nog veel harder, man. Thank you. Die is geweldig. Wat een gun. Ah, it sounds like a cannon. Ja, maar niet echt een printer. Je moet sneller knallen. Squeeze. Ah, Oké. die ziet er geweldig uit, dat ding. Wow. Again 10 meters. Ja, again 10 meters. Perfect. Here, you always put here. Hold the drum. Then, first cock the hammer and